Bersama saya Vitus Polikarpus Surung Simanulang di sini. Dalam streaming sebelumnya kita sudah menuliskan Bibel dalam aksara Batak Toba, yakni Heber 3. Dalam streaming kali ini kita akan melanjutkan untuk menuliskan Heber 4 ke dalam aksara Batak Toba. Dalam streaming kali ini kita akan menuliskan dalam dua versi. Yang pertama dengan menggunakan Android, yakni dengan menggunakan aplikasi Multilink O Keyboard yang didukung oleh Batak Keyboard Plugin. Itu di Android. Selanjutnya kita akan menuliskan juga Heber 4 di Microsoft Word untuk membantu para pengguna komputer. Tentu font yang ada di Android kemungkinan akan ada bedanya dengan font yang ada di komputer. Jadi perbedaan itu nanti bisa kita lihat. Bagi pengguna komputer bisa melihat bagaimana cara menuliskannya di komputer, dan pengguna Android bisa melihatnya bagaimana cara menuliskannya di Android. Jika teman-teman mau memberikan masukan, komentar, silakan langsung tuliskan di kolom chat live streaming. Nanti akan saya lihat. Jika ada pertanyaan akan saya coba jawab. Namun saya akan lanjut terus ini penulisan di secara live streaming ini. Nah, situs yang kita pakai adalah Wikimedia Incubator. Setelah membuka situs Wikimedia Incubator, silakan cari wp/bbc/bibel. Setelah terbuka, cari di sini Panurat Dohot Tahun di Surat. Kemudian di sini akan tertera daftar seluruh Alkitab yang sudah saya tuliskan dalam bahasa Batak Toba. Karena penulisan aksara Batak ini saya mulai dari Wahyu atau Pangukapon dan sudah selesai sampai dengan 1 Petrus. Saya sedang menulis saat ini tentang Yakobus. Tetapi dalam streaming ini saya mulai dari Heber. Sekarang kita klik Heber, kemudian pilih Heber 4. Silakan diedit. Kita ganti dulu keyboardnya, Multilink O Keyboard, enable this keyboard. Oke. Kemudian select this keyboard, Multilink O Keyboard. Oke. Sekarang kita kembali ke situs Wikipedia Incubator. Klik Heber 4. Sekarang tampilan dari papan ketiknya sudah berubah menjadi keyboard aksara Batak Toba. Heber 4. Kita langsung masuk ke ayat 1. Di Baheni biar marohatta unang songon na tuding, unang songon na tading,
manang ise sian hamu. Bisan hot dope baga-baga. Laho masuk tu para dianan nai. Oke, kita baca apa yang sudah kita tulis untuk memeriksa apakah ada kesalahan dalam penulisannya atau sudah benar. Di baheni biarma rohatta unang songon natading. Unang songon natading manang ises. Ini sa sisan sian terusnya, jadi kita ganti sa menjadi a. Sian hamu bisan hot dope baga-baga laho masuk tu para dianan. Ini harus kita lengkapi dengan pangolat. Para dianan nai. Oke. Tu para dianan nai. Oke, jika sudah benar, kita terbitkan. Satu ayat sudah kita tuliskan. Sekarang kita tuliskan di Word. Kita ganti fontnya menjadi Toba. Berempat. Ayat 1 ganti fontnya menjadi Toba. Di baheni biar marohatta unang songon kita perbaiki, kita ganti kembali fontnya menjadi Toba. Unang songon natading manang isesian hamu. Bisan hot dope baga-baga laho masuk tu para dianan nai. Oke, kita baca kembali apa yang sudah kita tulis. Di baheni biarma rohatta unang songonna. Nah, ini salah, bukan ini di surat i di sini. Anak di surat i. Unang songonna tading manangise sian hamu. Bisan hot dope baga-baga laho masuk tu para dianan nai. Jika sudah benar, kita simpan. Kita kembali ke Android. Klik edit. Lalu kita menuliskan ayat kedua. Aido hotdo.
Aidohot do tuhita. Dibaritahuni. Songon natu nasida. Alai idang marguna. Dinasida hatana biniginasida. Ala sosaor. Haporseauni. Di bagasan nasida. Na ubigesa. Oke, kita periksa kembali apa yang sudah kita tulis. Aidohot do tuhita. Dibaritahun. Dibaritahuni. Songon ini salah, bukan ga tapi nga. Songon. Na tunasida. Alai idang marguna dinasida hatana biniginasida. Ala sosaor. Haporsea ini sa kita ganti menjadi a. Haporseaoni di bagasan nasida. Na ubigesa. Oke, jika sudah benar, terbitkan. Ayat 2 sudah kita tulis di Android. Sekarang kita masuk ke Word. Kita ganti fontnya menjadi Toba. Alaidohot do tuhita. Aidohot do tuhita. Dibaritahuni. Songon natu nasida. Alai dang marguna. Dinasida hata nabini ginasida. Ala sosaor haporseauni di bagasan nasida. Na ubigesa. Oke, sekarang kita baca ulang. Aidohot do tuhita dibaritahoni songon na tunasida alai idang marguna dinasida hata na binege nasida ala so saor haporseaoni di bagasan nasida na ubegesa. Jika sudah benar kita simpan. Sekarang kita masuk kembali ke Android. Kita edit.
kita tuliskan ayat ketiga. Aina bongot tu. Para dianani. Dohita. Anggodung gabe porsea. Songon nani doknai. Songon nani doknai pola marwari au. Diri masih nasotupa bongotan nasida para dianaki atik penaung sidung akka ulau ni. Olat ni ojak ni portibion. Oke, kita baca kembali apa yang sudah kita tulis. Mari kita periksa. Ini sai, ini salah, ini a. Aina bongot tu para dianani do hita. Anggo dunggabe porsea songon na nidoknai pola marwari au di rimasi. Nasotupa bongotan nasida para dianan, ini sa kita ganti menjadi a. Para diana ki, ini ku ganti menjadi i, ki. Para diana ki atik pe naung sidung akka ulaoni. Olat ini kurang olat ni ojak ni portibion. Oke, jika sudah benar terbitkan. Ayat 4 sudah kita tuliskan, ayat 3 sudah kita tuliskan di Android. Sekarang kita masuk ke Word. Kita ganti fontnya menjadi Toba. Aina bongot tu. Para dianani dohita.
anggodung gabe porsea. Songon nani doknai. Pola maruariau. Dirimasi. Nasotupa bungutan nasida. Para dianakki. Atik penaung sidung. Akka ulauni. Olat ni ojak ni portibion. Oke, mari kita periksa kembali tulisannya. Aina bongot tu para diananido hita anggodung gabe porsea songon na nidok nai pola maruari au di rimasi nasotupa bongotan nasida para dianaki atik pe naung sidung akka ulaoni olat ni hao ojak ni portibion. Oke, kita simpan jika sudah benar. Kita kembali ke Android. Edit. Kita tuliskan ayat 4. ID Dokdo. Sahali songonon taringot tuari papituhoni dungi maradian madebata. Diari papituhoni. Sian saluhut ulaon nai. Baik, mari kita periksa penulisannya. Ai didokdo sahali songonon taringot tu ari papi tuhoni dungi ini salah maradian dungi maradian madebata diari papi tuhoni sian
Ini salah juga, ada saluhut. Ini juga ada sini, ada tompi, salah. Ini kita cut dulu ya. Sian saluhut. Ini bukan i. Ini sian saluhut. Ulawan nai. Oke, jika sudah benar kita terbitkan. Ayat 4 sudah kita tuliskan. Sekarang kita masuk ke Word. Kita ganti fontnya menjadi Toba. Aididokdo sahali songonon. Taringot tuari papituhoni. Dungi maradian madebata. Diari papituhoni. Sian saluhut ulaun nai. Oke, kita periksa penulisannya. Aididokdo sahali songonon. Taringot tu ari papituhoni. Dungi maradian ma debata diari papituhoni. Sini kita buat spasi. Sian saluhut ulaun nai. Oke, jika sudah benar kita simpan. Kita kembali ke Android. Kita edit. Sekarang kita tulis ayat 5. Dungi muse nasotupa bongotan nasida para dianaki. Oke, kita periksa penulisannya. Dungi muse nasotupa bongotan nasida. Ini kita ganti di A. Masih salah. Bongotan nasida para dianaki. Oke, kita terbitkan. Kita masuk ke Word. Kita ganti fontnya menjadi Toba. Dungi muse
nasotupa bongotan nasida para dianaki. Oke, kita periksa penulisannya. Dungi musei nasotupa bongotan nasida para dianaki. Oke, kita simpan. Save. Kita kembali ke Android. Edit. Kita tulis ayat 6. Asa adong do pedeba. Natarbahen. Bongot tusi. Alay na jumulu. Jinamitaan. Jinamitani idang masuk. Alana somangoloy. Kita periksa penulisannya. Asa adong do pedeba natarbahen bongot tusi. Alay najumulo jinamitaani idang masuk alanaso mangoloy. Oke, kita terbitkan. Sekarang kita masuk ke Word. Ayat 7. Kita ganti fontnya menjadi Toba. Nah, sekarang masih ayat 6 ya. Ayat 6. Ganti fontnya menjadi Toba. Asa adong do pedeba natarbahen bongot tusi. Alay na jumulu jinamitaani idang masuk. Alanaso mangoloy. Oke, kita periksa penulisannya. Asa adong do pedeba na tarbahen bongot tusi. Alay na jumulo jinamitaani idang masuk alanaso mangoloy. Ini kita simpan. Kita kembali ke Android. Edit. Kita tulis ayat 7. Alanii dibuhul muse sada are. Ninna ay didokdo marhite sian si Daud
dung salpu nasai lilengi. Suman tunaung nidok nai hian. Sadarion dina binegemuna suarana unang ma papirhamu rohamu. Kita hapus dulu. Kalau tidak bisa dihapus, di-cut. Oke, mari kita periksa penulisannya. Alanii dibuhul muse sada ari ninna edidokdo marhite sian si Daud dung salpu nasai lilingi suman tu naung nidok nai hian. Sadarion di sini bukan ma na dina binegemuna soarana unang ma papirhamu rohamuna. Oke, terbitkan. Sekarang kita masuk ke Word. Ganti font menjadi Toba. Alanii dibuhul muse sadari sadarion ninna edidokdo marhitesian si Daud dung salpu nasai lilengi suman tunaung nidok nai hian. Sadarion dina binegemuna soarana unang ma papirhamu rohamuna. Oke, mari kita periksa penulisannya. Alanii dibuhul muse sadaari sadanari dibuhul muse sadaari sadarion ninna aididokdo marhite sian si Daud dung salpu nasai lilingi
Suman tunaung nidoknai hian sadarion dina binegemuna soarana unang ma papirhamu rohamuna. Oke, simpan. Kita kembali ke Android. Edit. Ayat 8. Ai out si Joshua. Pabongotan nasida. Idang hatahonon nabe. Dipudini i taringot tuari na asing. Kita periksa kembali penulisannya. I out di sini kurang pengolat. I out si Joshua pabongoton nasida. Idang hatahonon nabe dipudini i taringot tu ari na asing. Ini salah, sanya kita ganti menjadi a. Ari na asing. Kita terbitkan. Kita masuk ke Word. Kita ganti fontnya menjadi Toba. I out si Joshua. Pabongoton nasida. Idang hatahonon nabe. Dipudini i taringot tuari na asing. Oke, mari kita periksa. I out si Joshua pabongoton nasida. Idang hatahonon nabe dipudini i taringot tu arina asing. Oke, kita simpan. Kita kembali ke Android. Edit. Ayat 9. Di baheni adong dope hirimon paradianan Sabat
di bangsoni debata. Mari kita periksa penulisannya. Di baheni adong dope hirimon paradianan sabat di bangsoni debata. Kita terbitkan. Kita masuk ke Word. Ganti fontnya menjadi Toba. Di baheni adong dope hirimon paradianan sabat di bangsoni debata. Baik, mari kita periksa penulisannya. Ini kita ganti di baheni adong dope hirimon paradianan sabat di bangsoni debata. Oke, simpan. Kita kembali ke Android. Edit. Kita tulis ayat 10. Ai ibana naung bongot tu paradianani maradiado sianna niulana songon debata. Nama radian sianna niulanai. Mari kita periksa penulisannya. Ai ibana naung bongot tu paradianan. Ini kita perbaiki dulu. Di tu paradianani maradiado sian nani ulana songon debata nama radian sian nani ulanai. Kita terbitkan. Kita masuk ke Word. Kita ganti fontnya menjadi Toba. Ai ibana naung bongot tu paradianani maradiado sian nani ulana songon debata nama radian sian nani ulanai.
Kita periksa penulisannya. Aibana naung bongot tu paradianani maradia do sian nani ulana songon debata na maradian sian nani ulanai. Simpan. Kita masuk ke Android. Edit. Sekarang kita tulis ayat 11. Atong taharikoton ma mabongoti paradianani unang maadong nasomsam mangihuton naso mangoloi. Mari kita periksa. Atong taharikoton ma mabongoti, ini sa kita ganti menjadi a. Paradianani unang ma adong. Nah somsam ini kita ganti menjadi sa. Mangihuton naso, ini kita perbaiki dulu. Kalau tidak bisa dihapus, kita cut. Naso mangoloi. Oke, sekarang kita terbitkan. Kita masuk ke Word. Ganti fontnya menjadi Toba. Ayat 11. Atong taharikoton ma mabongoti paradianani unang maadong nasomsam manghuton naso mangoloi. Mari kita periksa penulisannya. Atong taharikoton ma mabongoti paradianani unang ma adong nasomsam mangihuton naso mangoloi. Simpan.
Kita kembali ke Android, edit, termasuk ayat 12. Aina manguludu hatani debata. Jala marpakorhon jala tumajom sian nasa podang. Si dua baba jala terus do disirang hosa. Dohotodi ring-ring dohot utok-utokna laos dihumido na sinakap dohot pinikir ni roha. Oke, mari kita periksa penulisannya. Mangulu dohatani debata. Jala, ini salah, i-nya kita ganti menjadi ja. Jala mapakorhon jala tumajom sian nasa podang si dua baba. Jala terus, ini salah, terus su jala terus do disirang hosa dohot todi ring-ring dohot utok-utok dohot utok-utokna laos diuhumido nasinakap dohot nipikir niroha. Oke, kita terbitkan. Kita masuk ke Word. Kita ganti fontnya menjadi Toba. Oh, di sini marngolu. Kita periksa tadi ayat 12. Aina marngolu, di sini harus kita tambah mar. Oke, terbitkan.
Aina marnguludo. Hatani debata. Jala mapakorhon. Jala tumajom. Sian nasa podang si dua baba. Jala terus do. Disiram. Hosa dohot. Toddi. Ring-ring. Dohot utok-utokna. Laos dihumido. Nasinakap. Dohot. Napinikir ni roha. Oke, kita periksa penulisannya. Aina marnguludo hatani debata. Jala mapakorhon. Jala tumajom sian nasa podang si dua baba. Jala terus do disirang. Hosa dohot toddi. Ring-ring. Ini salah. Bukan i, bukan ini surat i, tetapi anak ini surat i. Ring-ring dohot utok-utok. Dohot utok-utokna. Laos diuhumido nasinakap dohot na pinikir ni roha. Simpan. Kita kembali ke Android. Edit. Ayat 13. Jalai danga dong. Natinoppa. Naoding. Sian juluna. Tum saluhut do tedik. Soadong na hukup. Di ida matana. Tuibana dohita. Merdabu-dabu. Mari kita periksa penulisannya. Jaladanga dong natinoppa na oding sian jolona tung saluhuddo
tedek so adong na hukup di ida matana tu ibana do hita mardabu-dabu. Terbitkan. Kita masuk ke Word. Ganti fontnya menjadi Toba. Jalai danga dong. Natinoppa. Naonding. Sian Julona. Tung saluhut do tedek. Suadong na hukup. Di ida matana tu ibana do hita mardabu-dabu. Mari kita periksa penulisannya. Jalai danga dong natinoppa naon. Nah ini salah, bukan i, ini surat i. Naoding sian julona tung saluhut do tedek so adong na hukup. Sini kurang i nani surat i. Di ida matana. Tu ibana do hita mardabu-dabu. Simpan. Kita kembali ke Android. Edit. Ayat 14. OP. Dibahen naung adong. Dihita situan imalim. Nabulun naung manorusi. Akka banua. Gijangi. Ima Jesus. Anak ni debata. Gomos matatiyo. Naung tapar hatopoti. Mari kita periksa penulisannya. Ope dibahen naung adong dihita
situani malim na bulun naong manorusi akka banua gijangi ima Jesus anak ni debata gomos tatio gomosma. Sini kita hapus, kalau tidak bisa dihapus cut pangolatnya satu. Gomosma tatiup naung tapar, sini titik kita hapus ganti menjadi pangolat, tapar hatopoti. Terbitkan. Kita masuk ke Word, ganti fontnya menjadi Toba. Ope dibahen naung adong. Dihita situan ni malim na bulon. Naung manorusi akka banua gijangi ima Jesus. Anak ni debata gomos matatio naung tapar hatopati. Mari kita periksa penulisannya. Ope dibahen naung adong dihita situan ni malim na bulun naung manorusi akka banua gijangi ima Jesus anak ni dewata gumosma tatiup naung tapar hatopoti. Simpan. Kita kembali ke Android, edit, ayat 15. Ay naung adong do dihita situan ni malim na terbahen dongan makilala diakka hagaleotta tungna tarujjud do ibana dina saluhut songon hita alai dang merdosa
Kita periksa penulisannya. Aina ngadongdo dihita situa ni malim na terbahen dongan makilala diaka hagale. Sini sa ganti menjadi a. Hagaleotta tung na tarujud do ibana dinas tarujud do ibana dina saluhut songon hita alai idang mardosa. Terbitkan. Kita masuk ke Word. Ganti font menjadi Toba. Aino ngadongdo dihita situa ni malim na terbahen dongan makilala diaka hagaleotta tumna tarujun do ibana dinasaluhut songon hita alai dang mardosa. Aina ngadongdo dihita situa ni malim na terbahet dongan makilala diaka hagaleotta tungna tarujuddo ibana dinas saluhut songon hita alai idang mardosa. Simpan. Kita kembalikan Droid, edit, ayat 16 atong marhiras niroha mahita madapoton habangsa para sia-sian para sia-sian asal jalo taluk niroha jelas dapat asiniroha kita bain
pangurupion ditiki lehetan. Kita periksa penulisannya. Attong marhiras niroha mahita. Madapoton habangsa. Para siasi, sini sa ganti menjadi a. Para sia-sian asa tajalo talup niroha jala asa dapot asi niroha hita bahen pangurupion di tiki halehetan. Oke, kita terbitkan. Kita masuk ke Word. Ganti font menjadi Toba. Attong. Marhiras niroha mahita. Madapoton habangsa para sia-sian asatajalo talup niroha jala asa dapot asiniroha hita bahen pangurupion ditiki halehetanna. Oke, kita periksa. Attong marhiras niroha mahita madapoton habangsa para sia-sian asa tajalo talup niroha jala asa dapot asiniroha hita bahen pangurupion ditiki halehetanna. Oke, selesai. Kita tulis sampai dengan ayat 16. Kita simpan. Mari kita periksa keseluruhan. Apakah masih ada kekeliruan dalam penulisannya? Hebrew 4 ayat 1. Dibaheni biarma rohatta unang songonna tading manangise sian hamu bisan hot dope baga-baga laho masuk tu para dianan nai. Ayat 2 aidohut do tuhita dibaritahoni songon natu nasida alai idang marguna dinasida hatana binigi nasida alaso saor haporseaoni di bagasan nasida na ubegesa. Ayat 3 ay nabongot tu para dianan
aina bongot tu para diananido hita anggo dunggabe porsea songon nanidok nai pola maruari au di rimasi nasotupa bongotan nasida para dianaki atikpe naung sidung akka ulaoni olat ni hau ojak ni portibion. Ayat 4 edidokdo sahali songonon taringot tu ari papituhoni dungi maradian ma debata di ari papituhoni sian saluhut ulaon nai. Ayat 5 dungi muse nasotupa bongotan nasida para dianaki. Ayat 6 asa adong do pedeba natarbahen bongot tu si alai najumolo jinamita ni idang masuk ala naso mangoloy. Ayat 7 ala ni dibuhul musesa da ari sadarion ninna. Sadarion ini ada kesalahan. Ini seharusnya ai, jadi ini inani surat i. Ninna ai didokdo marhite sian si Daud dung salpu nasaililingi suman tu naung nidoknai hian sadarion dina binegemuna soarana punang ma papirhamu rohamuna. Ayat 8 ai out si Joshua pabongoton nasida idang hata honon nabe dipudi ni taringot tu arina asing. Ayat 9 dibaheni adong dope hirimon para dianan sabat di bangso ni debata. Ayat 10 ai ibana naung bongot tu para dianani maradiat do sian nani ulana songon debata na maradian sian nani ulanai. Ayat 11 atong taharikoton ma mabongoti para dianani unang maadong nasomsam mangihuton naso mangoloi. Ayat 12 aina marngulu do hatani debata jala marpakorhon jala tu jala tumajom sian nasa podang si dua baba jala terus do disirang hosa dohot toddi ring-ring dohot utok-utokna laos diuhumi do nasinakap dohot na pinikir ni roha. Ayat 13 jalai dangadong na tinopana hoding sian julona tung saluhud do tidik so adong na hukup di ida matana tu ibana do hita mardabu-dabu. Ayat 14 upe dibahen naung adong dihita situ animalim na bulun
naung manorusi akka benua gijangi ima Yesus anak ni debata gomos mata ti naung tapar hatopoti. Ayat 15, ay naung adongdo dihita situa ni malim na trabahen dongan makilala diaka hagaleotta tuna tarujud do ibana tung na tarujud do ibana dina saluhut songon hita alai idang merdosa. Ayat 16, atong marhiras ni roha mahita maddapoton habangsa parasian asa tajalo talup ni roha jala asa dapot asini roha hita bahen pangurupion ditikki halehetanna. Word sudah benar, sudah kita periksa semua, kita simpan. Sekarang kita periksa, kita baca keseluruhan yang ada di Android. Hebrew 4, Hebrew 4 ayat 1, dibaheni biarma rohatta unang songon, ini salah, ini songon, kita edit ayat 1. Songon unang songon na tading manangise sian hamu bisan hot dope baga-baga laho masuk tu paradianan nai. Ayat 2, ay dohot do tuhita dibaritahoni songon natu nasida alai idang marguna dinasida hata nabinigi nasida alaso saor hapor seaoni di bagasan nasida na ubigesa. Ayat 3, ay nabongot tu paradianan, ini kita perbaiki dulu, paradianan ay nabongot tu paradianan nido hita anggo dunggabe porsea songon na nidoknai pola maruari ahu di rimasi nasotupa bongotan nasida paradianaki atikpe naung sidung akka ulauni olat ni hauojak ni portibion. Ayat 4, edidokdo sahali songonon taringot tu ari papituhoni dungi maradian maribata di ari papituhoni sian saluhut ulaon nai dungi muse nasatupa bongotan nasida paradianaki. Ayat 6, asa adong dope deba na tarbahen bongot tu si alai na jumulo jinamitaani idang masuk ala na somangoloy. Ayat 7, alanii dibuhul musesa daari ninna ay didokdo marhite sian si Daud dumsalpu na saililing suman tunaong nidoknai hian sadaryod dina binegemuna suarana unang ma papirhamu rohamuna. Ayat 8,
ai anak ai out si Joshua pabongoton na sida idang hata honon nabe dipudi ni taringot tu ari na asing. Ayat 9 dibahini adong dupe hirimon para dianan sabat di bangsoni debata. Ayat 10 ay ibana naung bongot tu para diana ni maradian do sian na ni ulana songon debata na maradian sian na ni ulanai. Ayat 11 atong taharikoton mabongoti para diana ni unang maadong nasomsam manghuton naso mangoloi. Ayat 12 ay namarngulu, ini masih kurang, ay namarngulu do hatani debata jala marpakorhon jala tumajom sian nasa podang si dua baba jala torus do disirang hosa dohot toddi ring-ring dohot utok-utok na laos diuhumi do nasinakap dohot pinikir ni roha. Ayat 13 jalaidang adong na tinoppa na oding sian julona tung saluhut do tedik so adong na hukup di ida matana tu ibana do hita mardabu-dabu. Ayat 14 ope dibahen naung adong dihita situa ni malim na bulon naung manorusi akaban wagijangi ima Jesus anak ni debata gomosma tatiup naung ta parhatopoti. Ayat 15 enong adong do dihita situa ni malim na terbahid dongan makilala diakka hagaleotta tung na tarujud do ibana di nasaluhut songon hita alai idang merdosa. Ayat 16 atong marhiras ni roha mahita mardapoton habangsa para sia-sian asa tajalo talup ni roha jala asa dapot asini roha hita bahen pangurupion di tiki halehetanna. Oke, ini kita terbitkan. Sudah kita baca semua, sudah jelas. Di sini ada chattingan mulai tema dihamu naung mangalehon panuturion taringot tuguret ni hata batak salamita baituhan madihamu bisuk dohot habis taron horas madita salutna. Jadi sampai di sini dulu streaming kita kali ini Heber 4. Dalam streaming berikutnya kita akan coba menuliskan Heber 5 dalam aksara Batak Toba, baik di versi Android maupun di versi Word.
Saya Pitus Polikarpus Surung Simanulang. Sampai bertemu kembali dalam streaming selanjutnya. Porasma Jalagabe.